Phainai kaham nwngjknai twi kwrwi, thangphai khlainani kaham lama kwrwini bagwi hasteni lukurok tabuk jwngjalo kwlaijak. Abo hai kheno jwngjalo kwlaijak Ambassa bwkhasteni Monsai Para amchaini lukurok. A patimungno twino amchaini lukurok saka, a kami amchaio tongo nukhung khungnwichi hinwi. Belai kheno jwngjalo kwlaijak hinwi. Phiyaba a amchaio kwrwi kaham nwngjknai twi, kaham thangphlaisu khlainani lama chwngpherangni sepsap. Aboni bagwi belai kheno jwngjalo kwlaijak. Patimungno twi amchaini kuchuk ojomarokno sajakmani yagulo phano mungsa naharmung rwjakya hinwi. Aboni bagwino tabuk haste haphangni bwkhaktwi naikolmung sankha borok. Hukni mai abo ordek mannai tongo, maya borok tongo, ordek khai maya, watwi somoi mote phaiya, aboni bagwi mai hamya, aborok hai ta. Taklai le bahai wansuk? Taklai to, taklai bo haino, watwi phaima se o swkang se. Ngo khoran ordek rikha, khoran rimani mas kaisa kakha. Aboni bagwi dakti mai kaipai maya wng tongkha. Bo hai ta. Nongni para o twi rok le bahai, twi rok boroni nwnglai tong norok? Twi khai o sorani khuar khurui se aroni nwng tongo. Supply rok, supply rok kwrwi da bahai? Supply tong phano o current ni bagwi disturb wng tongo ta. Udbodon to wngmo hwnwi khna kha, aboni pore twi rok da mano kha? Mano. O go kisa hakchal tongnai rok khai o pipe phatebo. Aboni bagwi twi nwng maya. Tabuk khe boddo da supply? Boddo wng tongkha. Tamni bagwi boddo wngna saide man? O twi tormani o machine se kochok thangkha. Baikha. Aboni bagwi twi nwng maya wng tongkha tabuk. আমরা তো ওই বৃষ্টি নাই লাগিয়া ওখানেই না লাগাই। বৈশাখ মাস। ও। তারপরে কোন মাসে গিয়ে আপনারা ধান কাটেন? আমরা তো ভাদ্র মাসও। আচ্ছা, গত বছর কি রকম জুমের ফসল পাইছেন আপনারা? পাইছে না, এটা তো এই বৃষ্টির লাগে। বৃষ্টি হইছে না। হইছে না। পরে না ওই গেছে, এই তো ধান তাড়াতাড়ি লাগাইতে পারে না। এই লাগিয়া ফসল কম। তো এখানে কত পরিবার আছে? এখানে এই 60। 60 পরিবার। ও। এই জায়গার নাম কি? নুনাছড়া। তো জুমের থেকে আপনার কি কি ফসল পান? ধান ছাড়া আর কি কি ফসল আপনার? ধান পাই, হলে ইয়ে বেগুন পাই, মরিচ পাই, তিল পাই, হলে ও, দল সবজি কুমড়া টবজি পাই। পাই, হ্যাঁ। আচ্ছা, আপনারা প্রজা বাহাদুর গ্রামে 60 পরিবার সবাই কি জুম চাষের উপরেই খায় নাকি? হ্যাঁ, আর করণ নাই তো। Bureau Report, Chini Khorang.